Bisna banai ase de, bisna. Khatam hua nai de. Eman dangor tu 6 by 7 laga ase. Bisna tu manu khan la banai ase de. Sale bi finishing aha nai. Light bi aha nai. Enika banai kena ase. Aro etu bi almari ase de. Sabi. Nikali kena khatam hua nai de. Hobole ase. Bitor la bi enia sob banai na ase de. Aro back side te ply halibo. Sob join la ase de etu khan. Duita set la ase de. Finishing aha nai. Yate ply halibo etu la back side te. Etu 4 feet la ase de. Lamba tu 6 la ase lamba tu. Tala height tu 4. Etu aro bisna bi banai kena ase, khatam hua nai. Light bi nai. 6 by 7 la bisna ase de, dangor ase. Enika banai kena ase de. Etu corner sob nut la clip la tu corner te clip halibo sob. Aro etu khan tu permanent joining ase. Side side. Aro tu ekta extra ase. Opor te halibo etu la tu. Khatam hoise. Piche te finishing aha time te aro bhal para dikhai dibo apni khan ke. Carpentry la ase etu tu. Design tu ene simple design he banai na ase de.